Ustadz M. Fikri At-Tamimi di jeda sholat tarawih malam kedua Ramadan 1443 Hijriah di Masjid At-Tanwir, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, memadahkan zikir merupakan kelezatan hati bagi orang beriman. Sedangkan zikir nang baik adalah membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran jua dapat menenangkan wan menenteramkan jiwa. Mari kita umpati habar nang satu ini. Terdapat banyak keberkahan di bulan suci Ramadan, sehingga banyak umat muslim nang berlomba-lomba untuk mengumpulkan amal wan mencari kebaikan di bulan suci Ramadan nang paling dinantikan oleh seluruh umat Islam di seluruh dunia ini. Salah satunya membaca Al-Quran wan memahami maknanya, karena ibadah yang dilakukan di bulan Ramadan pahalanya akan dilipatgandakan. Membaca Al-Quran jua dapat menenangkan wan menenteramkan jiwa. Demikian dipadahkan Ustadz Muhammad Fikri At-Tamimi di jeda sholat tarawih malam kedua Ramadan 1443 Hijriah di Masjid At-Tanwir, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, malam Minggu 2 April 2022. Menurut Ustadz Muhammad Fikri At-Tamimi, jika manusia ingin bahagia hidupnya, maka harus banyak mengingat Allah melalui membaca Al-Quran. Karena hati manusia kada akan bisa merasa tentram kecuali memiliki keyakinan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara Ibnu Hajar, ujar Ustadz Muhammad Fikri At-Tamimi, jua menyatakan, jikir merupakan kelezatan hati bagi urang beriman. Sedangkan jikir nang baik adalah membaca Al-Quran. Maka solusi untuk mencapai kebahagiaan hidup wan ketenangan jiwa, salah satu nang paling ampuh adalah memperbanyak membaca, mempelajari, wan mentadaburi Al-Quran. Salah satu keistimewaan yang bisa kita rasakan langsung, misalnya ketika kita mendengar bacaan-bacaan Al-Quran yang indah, atau kita salat ketika imamnya itu suaranya merdu, bacaannya bagus, fasihnya bagus, maka kita akan merasakan kenikmatan di situ. Nah, ini bisa kita rasakan langsung. Tetapi tidak semua orang. Ada juga orang ketika dia mendengar lantunan Al-Quran, mendengar bacaan Al-Quran yang bagus, hatinya tidak merasakan apa-apa. Nah, ini bukan Al-Quran yang disalahkan, tapi mungkin ada penyakit-penyakit hati yang ada dalam dirinya, sehingga dia tidak bisa merasakan nikmat dari mendengar bacaan Al-Quran itu. Ustadz Muhammad Fikri At-Tamimi menambahkan, perbanyaklah membaca Al-Quran serta mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Apalagi di momentum bulan Ramadan, pahala wan manfaat berkah nang Allah berikan bagi nang membaca Al-Quran, memahami hingga mentadaburinya menjadi sangatlah luar biasa. Paling kada, di bulan Ramadan ini bisa satu kali menghatamkan Al-Quran.